Upernavimmi Prinsesse Margrethep Atuarfia katillugit 2900 kvadratmeterinik angissuseqarpoq. Januaarip aallaqqaataani 2004-mi 317-inik atuartoqarluni minnerniit 11. klassi angullugu atuarfiulluni. Soqutiginartut tallimanngorneq februaarip 13-ianni Upernavimmiinnerani atuarfik pulaarmagu fire B-miut qinngasaaruttarneq sammisimagaat naammattoorluavippagut. Klassi samminnissimasoq atuartut ilaannut saqqummiisarsimavoq sammisartik oqaluttuaralugu atuartut inimut angisuumut iserteriarlugit. Qinngasaarisarneq ullumitoruna ingi qianiaqinani. Sooruna taama tallassimasoq? Ingi nammineq allappaat taamani imaattoq qianinneq nuannarisimannginnamiuk. Ingi qinngasaartittarsimagami? Aa. Taava ingi qinngasaartikkaangami qanoq ittarpa? Tujormisarpoq. Nuannarineq ajorpaa. Tujormigaangami qanoq ittarpa? Ilaanni qiasarpoq. Ilaanni pusiisalluni qanoq neqqiu taava apersortikkaluaruni akineq ajorluni. Taamaakkaangami tassa nipangersimaannalertarpa? Aa. Nipangersimaannaleraangat taava illit qanoq eqqarsartarpit? Saammarsarusullu. Saammarsarullu? Aa. Taava saammarsartarpiuk? Aa. Qanoq saammarsartarpiuk? Ingi qianiaqqinik soorlu. Qinngasaarisarneq. Saanikoq oqaatigilaassavara tassa sumiorpaluutsit maani malunnarmata. Saanikoq tassa Saanikoq, Sikaritsi, Aapakaaq, Anders 2, Nannartoq. Illit qanoq imaattarpit? Cecilia. Cecilia, tassa taamalu qinngasaaruttarpaat? Aajuna qinngasaartittarsimagama taamatut. Taava nuannarisimannginnami taava uunga allappaa. Akulikitsigummi taamaaliortoqartarpa? Ilaanni qinngasaarisoqartarpoq kisianni ilaanni qinngasaarisoqarmat. Qinngasaartittut ilaanni atuanngitsoortarpat nuannaarnatigit, qanoq ittarpa? Ilai atuartuunngillat, qinngasaartinnut nuannarinnginnamik immaqa anaanaminik oqaluttuarlutik imaattoq qiarusuttuunngillat, ilai imaattoq noqittarpaat qiassatik. Qiassatik noqillugit. Taava soorlu illit Cecilia taamaattunik naammattuigaangami qanoq oqaluttarpit? Saammarsartarpakka. Qiaqinagit. Illimmi qinngasaartinnikuuit? Soorlu qanoq? Sikaritsi. Pujortartaravit? Naa, assimi aallaqqaateqarama. Assimi aallaqqaateqariaravit tassa sikaritsimik taasarpaatsi? Aa. Ummaitsa. Qinngasaarisarneq, pualasoorsuaq, saanikuliaq, puisutut isilik, sikaritsi tassa aatsaat taanna Cecilia oqaluttuarissaa. Illit qanoq imaattarpit? Heidi Christiansen. Heidi Christiansen. Kinanngoruna saanikuliaq? Paninnguaq. Tassa paninnguakassaq taamani qinngasaartarsimava? Illit. Taava illit qanoq iliortarpit qinngasaarisunik naammattuigaangami? Soorlu nipangersoqullunga nuannarinanga. Nuannarinnginnakku? Soormitaava una atuaqatisi qinngasaarisartut? Immaqa soorlu singallutik. Singallutik. Tassa atuaqatigiillusi tamakku eqqartorsimavasi iluaqutaassanerluni Tassa ukua plakatiliassat takutippasi. Iluaqutaassanerluni? Immaqa, immaqa iluaqutaassappat. Neriuppit? Nunatsinni meeraqatitsinnut atuartunut soorlu 4.B-nut sumiikkaluartut. Unitsequllunga qinngasaarisarneq. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu qinngasaarisarneq unitseqqunngilarput. Aamma uanga sitsiliataaqarneq. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu nunaqarfiit illoqarfiit meeqqat kamaatsisarneq unitsequllugu. Prinsesse Margrethe atuarfiani 4.B-mi atuartut ilaat taama kaammattuipput. Atuarfimmi ataatsimoorussamik suliaqarnermi angusaqarniarnermilu angajoqqaat suleqatigiinniarneqartarnerat ilaatigut akunnattarsimavoq. Soorlu ataatsimoorussamik suliniarnitsinni naammatsiniapilerineqartarpugut angajoqqaat suleqatiginiarnerit ilaanni akinnattarmat. Taamatut akunnattarnera ilissi ilinniartitsisut suliniarnissinnut qanoq sunniuttarpa? Tassa ilaanni naammatsiniagarput kusanarpallaanngitsumik naammatsisarput, soorunalimi amerlanertigut nuannersumik naammatsisarpagut. Tassa pitsaanerusunik angusaqartoqarsinnaagaluarpoq angajoqqaat suleqataaneruppata meeqqamik atuarnerannut immaqa oqarluaannarluni soqutiginninneruppata, taamatut paasineqassava? Ilumoorpoq. Tassa maannakkut angajoqqaat suleqataajartorput, amerlanerillu aamma aggertalerput una atuarfitsialaap aallartinnera siunertaralugu, tunuliaqutaralugu. Atuartitatit klasselærerfiusatit 4.B-t aatsaannguaq tusarnaarpagut qinngasaarisarneq sammisimavarsi oqaatsit maannaanngitsut ilaatigut anippaat. Qanga aalajangiuppisi taanna sammisariaqarlugu? Tassa ippassaanik aalajangappugut angajoqqaat saaffigimmannga. Angajoqqaat ataatsit saaffigimmannga meerartik qinngasaarneqarsimasoq, nuannaarinnaarsimasoq, ataasinngannermi atuariartorluni nuannaassuseqarani, angerlaraangami ungatsiartarluni, qiimaginnaarluni. Taamaattartut amerlaqaat? Ii, takutsaasarpoq, ila qinngasaarisarneq akilikitsuararsuarmik saqqummertarpoq, taavalu oqaluuserigaangatsigit aamma tammartarluni. Tassa aatsaannguaq atuartitannguavit ilaat Heidikkut, Ceciliakkut, Karolinakkut isertuanngiullutik oqaluttuarput. Assersuutigiinnarlugu Cecilia sikaritsivoq. Tassa uagut C-mi aallaqqaateqarmat. Ukiut siuatsigut taama suliarnerni taamatut pissusilersortarneq qanoq allanngorsimatigiva? Ila allanngigaarsimanngilaq isumaga naapertorlugu, meerarpatsiigamik sullitagut. Taava piffimminngaanniit piffimmut, angerlarsimaffimminngaanniit angerlarsimaffimmut tamarmik assigiinnginnamik perussaariaasut. Tassa uani atuartut annerit minnerillu katersuutissinnarlugit taanna saqqummiunneqarpoq. Iluaqutaassasorajuk? Isumaqarpunga iluaqutaassasoq, una pissutigalugu maanna ataasiakkalaaginnarlugu saqqummiutigilarput, oqallissiginiarparput tulliani aamma sapaatip akunnerani. Aamma eqqarsaassassutigaarput angajoqqaat ataasiinnaq pinnagit kisianni aamma angajoqqaat arlaat qaaqquniarlutik. Tassa taanna qinngasaarisarneq pillugu. Ja, qinngasaarisarneq pillugu sumullu killiffipput atuarneq pillugu. Aatsaannguaq apersorakkit tusarnaarparma. Ja. Oqaasii qanoq igaavit? Assorsuaq tulluusimaarutigaakka pikkoreqaat. Taava aamma oqalunneq ilinniartorujussuugamikku. Atuarfiup pisortaanera ukiut 32 missaat Upernavimmi sulisimavoq. Isorliunerusormiutulli allatut ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik amigaateqarpoq. Prinsesse Margrethe Skolens lærersituation er nogenlunde. Vi står nok og mangler seks uddannede undervisere, og det kan vi selvfølgelig mærke på, at de eksisterende undervisere har et hav af overtimer. Det giver sig selv. Og jo flere Prinsesse Margrethe Atuarfiani ilinniartitsisussaqarniarneq ajorpallaanngitsumik oqaatigineqarpoq. Ilinniartitsisutut ilinniarsimasut arfinillit amigaatigineqarput. Tamannalu malugineqarluarsinnaavoq, tassa ilinniartitsisut qaangiuttoornerpassuaqarlutik sulisariaqartarmata. Qaangiuttornerpassuaqarnerup kingunerisaanik tiimit ilinniartitsiffiusut tamakkiisumik ingerlanneqarsinnaasanngillat, tassa ilinniartitsisut qasulluinnarlutik angerlartariaqartarmata. Tiimilederit ilinniarteqqinneqartarneri pikkorissarteqqinneqartarnerilu pingaartumik isorliunerusuni pisariaqarluinnartuusorineqarpoq. Atuartunut iluaqutissartaa tassaavoq tiimilederit nalorninnginnerullutik atuartitsisinnaanerat meeqqanut iluaqutaasumik aamma oqaasii paasisinnaalluaramikkik. Qallunaat Nunaanni nunatsinnilu ilinniartitsisunngorniartartut ilinniagassanik oqinnerusunik angusaqarniarnerusarnerat Hans Christian Hjorthip uparuarpaa. Det er ligesom om, de lærerstuderende får lov til at springe over, hvor gærdet er lavest i deres uddannelsesvalg, hvorimod de lidt mere krævende fag, som for eksempel fysik og matematik, der mangler vi i høj grad undervisere. Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngorniartartut soorluuna ilinniagassanik ajornannginnaariniarnissaannik periarfissinneqarpallaartartut ilinniagassaminnik toqqaaneranni. Akerlianik ilinniagassanik pisariunerusunik soorlu fysikkimik matematikkimillu ilinniarsimasunik assut amigaateqarpugut. Taamaattumik soorlu inatsisiliornikkut piumasarineqartariaqarsorinarpoq ilinniartitsisunngorniartut aamma ilinniagassani ilungersunarnerusuni ilinniagaqartariaqarnerannik piumasaqarfiusumik. Jeg ved godt, det er hårdt at sige det, men det er mit indtryk af, at mange de springer altså over, hvor gærdet er lavest i deres uddannelse, bare for at få en lærereksamen. Nalunngilara sakkortuuliorlunga, kisianni tassa maluginiarsimavara ilinniartitsisunngorniartut amerlasuut ilinniartitsisutut soraarummeerniaannarlutik ilinniagassanik ajornannginnersiuisartut. Prinsesse Margrethep Atuarfiami atuarfitsialammut tulluarsagaanerluni. Ila atuarfitsialammut tulluussagaalluni sananeqaraluarpoq atortorissaarutinullu. Kisianni qajannarpallaarnera isumaqarpunga sivisungaarnavianngitsut atortugut. Taava maani første klassiminngaanniit 11. klassimut atuartoqarpoq. Ilinniartut eqqarsaatigaanni katillugu 28-upput. Taakku qanoq aggataarsimappat? Tassa tiimilederit arfiniliupput. Decentralimi, imaappoq nunagisa qimannagu atuartut marluullutik. Taamaammat ilinniartitsisussaaleqivugut. Taavalu atuarneq aallartisimatsiaannartoq ilinniartitsisut ilaat aallariataarnera pissutigalugu trinni aappaani eqquinerlunnikorujussuuvugut, kisianni ulluni makkunani nutaamik skemaliorluta aaqqiinerput isumaqarpunga pitsaasorujussuussasoq ukiut atuarfiup sinnerani. Qanoq aaqqisariaqarsimagassi? Tassa tiimilederimik atorfinitsitsigaluaratta, tassani allatut ajornartumik tiimilederit atorunnaarlugu ilinniartitsisut ilaannut agguataarisimavugut piumasoqarmallu ilinniarsimasunut kalaallisoornerit inissititernikuuagut. Taamatut aaqqiinersi atuartunut qanoq kinguneqassagami taava? Isumaqarpunga kingulleq aaqqiinerput iluaqutissartaqassasoq aallaqqaammut taarsiinitsinninngaanniit. Aallaqqaammut taarsiigatta soorunami tiimilederit tigusaannaagami iluamik atuartitsineq ingerlassimanngimmat. Taakku kisianni tiimilederit immaqa qanoq ilaatigut pikkorissarlugit ingerlattarpasigaangat? Suu, massakkut tiimilerigut aalajaattupilussuupput pikkorissarnikuullutillu. Una ilinniartitsisoq aallartoq tiimilerinik aqqusinerminngaanniit tigusamik pissarsinikuugatta kukkulaarsimagatta tassani ajuusaarnalaarpoq. Atuartut minnerit atuartunut anginernut naleqqiullugu atuarfitsialammut tulluussagaanerusumik ingerlapput. Tassa ilumoorpoq massakkut minnerni immikkoortut ingerlalluartupilussuupput atuarfitsialapput. Taava tullii aamma malinnaapput. Taava pingajuit taakkua malinnaavallaannginnamik pissutsit isumaqarpunga ilinniartitsitoqaagamik aalajangersimasut ingerlanniarsarigamikkit trin 3-mi atuarfitsialak suli pulaviginngikkaat. Aamma atuarnerinnaat saniatigut, soorlu sananeq, mersorneq aamma taakkua ingerlapput. Taakkua eqqarsaatigalugu qanoq ingerlasoqarpa? Ja, tassa atuarfipput aallarteqqimmalli ingasarfik, sanasarfillu naammassineqanngimmata mersortarfillumi. Taava taakkua mersortut klassiminnut mersortarsimapput. Kisianni atuarneq ingerlangaatsiareersoq mersortarfik naammassimmat atoqqilerparput. Massakkullu qanittumi Iggavik atulissooq. Kisianni immaqa sunngiffimmi atornerussooq taavalu atuarfitsialattuni. Sananeq ukiut tullissaanni aallartissooq tassami inganerlu tamarmi. Prinsesse Margrethe Atuarfiani klassit isikkaneq aappaat atorunnaarsimavoq. Ingerlaqqikkusuttumi taava qanoq pisarpat? Atuaqqerusuttut. Soorlu ingammik aamiissimasut, tassa nalinginnaasumik atuarsimasut, GU-rusullutik eqqarsaasersoraangamik taava LDU-mut akuerineqartarput. Kisianni imannak arlalissuuneq ajorput. Nammineq aamma meeqqat piumassuseqarnerat apeqqutaasorujussuusarami ilai piumassuseqarpiaratik oorniarsarisarami. Taava assersuutigalugu 7. klassiminngaanniit ilaatigut imaaliortarsimavutit tassa eqqarsaleriissasut, qanoq siunissami piniarsariguma. Taanna qanoq ingerlattarpisi? Tassa 7. klassiminngaanniit 12. klassip tungaanut siunnersuisartoq ateqartartoq taama 12. klasseerukkaluaq suli attapparput. Tassa 7. klassiminngaanniit siunnersulertarpagut siunissami sunngorusunnerlutik eqqarsaatigillualeriissagaat taava 9. klassimi immikkoortitertussaagamik annertusisamut imaluunniit nalinginnaasumut. Tassanngaanniit tassa meeqqat paasiniassagamikku piumassuseqarnerullutik atuassallutik. Qallunaat Nunaannut efterskoleriartarneq aamma atorluarneqariartorpoq. Suu, aamma tassa efterskolerniartut siunnersortarpagut 7. klassimiilli eqqarsaatigeqqullugu ulikkaartuaannangajammammi Kalaallit Nunaat tamaat efterskolerniartut. Taamaammat siunnersuisarpugut ilaqutaqarfiitik, nunat sumiinnersut Danmarkimi illoqarfiit sumiinnersut misissuataalereeqqullugit taavalu 9. klassimiilluunniit ima inniminneereerlutik pitsaanerpaassapput. Atorluarneqartarpa? Suu, ukiuni kingullerni atorluarneqariartorpoq. Kisianni soorunami ilaqarput paatsoortartunik, taamaammat paatsoorsimasut ilaatigut uagut pisuutittarpaatigut kisianni imaappoq angajoqqaat namminneq ujarlertussaapput sumiiffissaat. Prinsesse Margrethe Atuarfia, atuarfiata siunissaa qanormita avissaa? Isumaqarpunga pitsaasumik eqqarsassagutta ilinniartitsisunik, ilinniarsimasunik pissarsiniartariaqarluta taavalu siunissami ajunngitsorsiassanik pitsaasunik neqeroorfigisariaqarlugit ilinniartitsisut. Soorlu feriartarnerit ukiut tamaasa piumallutigit kommuneqarfimmi. Tassa meeqqanut iluaqutaaniassammat. Tassa meeqqat pitsaanerusumik ilinniartinneqarnissaat siunertaralugu. Atuarfik Petelinik taaneqartartunik marlunnik sulisoqarpoq. Taakku ilinniagaqarsimaneri iluaqutigineqarluartoq malunnarpoq. Aappaa ruujorilerisutut kiassaaserisutullu ilinniarsimavoq, aappaa biililerinermik ilinniarsimasuulluni. Ruujolerisup kissarsuiserisarnera nunaqarfinni atuarfinni iluaqutigineqarluartarpoq. Decembarimi sianermata ajortoorsimallutik peteleratsipput taassuma umiatsiaat piareersimariarmat aappilittimmikarsimavoq qaamanimineerannguaq sioqquteriarluni. Angimaalluni kisianni utimut taarpoq. Kisianni aamma iluatsippagut tamaasa aqqutaalik uuliaffeerarluni. Tamarmik iluatsipput. Tassalu aappilittumik atuarfik qiianarunnaarlugu. Tassa aappilittumik atuarfik aamma anigiviuvoq qiianarunnaarpoq. Iluatsillugu. Qanoq igaavit taamatut sulineq maani atuarfimmi? Maani sulineq ajorinngilara kisianni ullut ilaanni ruujorilerisiinikuugama ukiorpaalinngortuni ullut ilaanni eqqarsaatikka allamiittarput. Soorlu suleqatikukku isigileraangakkit angerlarsipajuttarput. Kisianni ajunngilaq aamma. Allanik akilaartarlugit suli qisinninngaanniit saviminernik aamma ajunngilaq. Una nuannarigia allaffimmi naammattoorpatsigit allakkanik frimærkelissuisoq ammukarami kiassaammik sulileriataarpoq. Assut taanna takullugu nuannerpoq. Illit qanoq igaat? Tassa suna tamaat misilikkusullugu aamma ajunngilaq. Soorlumi. Misileerusulaartartigu arlaannik sulianik ataasiinnaavallaanngitsunik aamma ajunngilaq. Frimærkelersuineq. Kissarsuutillu. Kissarsuutillu paaqangaatsiartut. Illuanut saakkaani arlaat allaqqinneq. Illuanut saakkaani dronningitallit kussuusaartut. Illuanut saakkaani paaqarpallaanngitsut dronningitallit. Aamma sulileqqaarama ilimaginnarpiarsimanngikkaluarpara taamarsuaq frimærkelersuisarnissaq kisianni suliatsitsineq ilaasimammat ingerlatiinnarpara ajornarmat. Petelip aappaata biililerisutut ilinniarsimasup atuarfiup biilii isumagalluarpai aserfallatsaalineqarneri soorlu uulialersuinerit suliarisarlugit. Taamaalilluni illoqarfimmi suliarititsiniarneq utaqqiinnarnagu aammali aningaasatigut sipaarutissanik angusaqartoqartarluni.